Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о втором студийном альбоме Jackson 5 ABC. После головокружительного успеха первого альбома Jackson 5, Дайана Росс представляет Jackson 5 в 1969 году, компания Motown не собиралась сбавлять обороты. Продюсеры Берри Горди и Дек Ричардс со своей командой собирали новый материал, чтобы не просто создать продолжение успеха, а очередной музыкальный взрыв. Рабочий процесс над вторым альбомом был напряженный и даже сопровождался спорами. Споры были по поводу основного трека ABC. Берри Горди настаивал на том, чтобы он назывался 1, 2, 3, но Дек Ричардс убеждал, что лучше звучит ABC. И после записи Берри Горди действительно признал свою ошибку и сказал, что да, ABC звучит-то получше. Альбом ABC вышел в 1970 году и содержал 12 треков. Среди них главный трек ABC, The Love You Save, I Found That Girl и I Don't Know Why I Love You. Песня ABC заняла первое место в чарте Billboard, потеснив с первого места самих Beatles с их Let It Be. Процесс записи был, как обычно, сложный. Motown следовал своей философии, записывать до тех пор, пока трек будет идеальным. Музыкантам приходилось переписывать треки десятки раз, ведь раньше не было никаких компьютерных программ. Если ты сделал ошибку, запись начинай заново. Сам Майкл вспоминал, что во время записи альбома он был настолько измучен, что засыпал около микрофона. Но процесс того стоил, треки действительно получились идеальными. И как результат, ABC стал не просто очередным успешным альбомом, он заложил фундамент карьере Майкла Джексона и Jackson 5. Но сейчас я поподробнее разберу все треки альбома и начну с песни под названием The Love You Save. Этот трек открывает альбом, и у него отличное веселое звучание. И партия, поделенная между Майклом и Джермейном, добавляет такого задорного настроения. When we played tag in the grade school, you wanted to be in, but chasing boys were just a fad. You crossed your heart, you're quit. Now we grow up, you traded your promise for my ring. Now just like back to grade school, you do the same old thing. Stop the love you say may be your own. Darling, take it slow, or someday you'll be all alone. You better stop the love you say may be your own. Darling, look both ways before you cross me. You've had what danger zone. Второй трек альбома One More Chance. Для Motown слегка нехарактерный, слишком медленный трек, почти что баллада, но при этом Майкл чувствует себя очень уверенно в нем. Everybody loves the stars when he's on the top, but no one ever comes around when he starts to drop. But you were someone special, you stuck through thick and thin, but I was much too busy trying to shine, to let your love shine in. Let me slip away, I must have been insane. Stop in the name of love, don't make me live my love in vain. Give me one more chance, that's all I ask of you. Just one more chance, I'll make it up to you. Just one more chance, that's all I ask of you. I'll make the world for two, I'll make it up to you. Следующая песня – главный хит альбома ABC. Дек Ричардс по указанию Берри Горди старался как можно ближе приблизиться к I Want You Back, и для этого он взял образ обычной детской считалочки ABC, 1, 2, 3, Do, Re, Mi и так далее. Но эта считалка оказалась настолько заразительной, что и голоса остальных братьев, как и Майкла, звучат на записи очень уверенно. В своей автобиографии Moonwalk – Лунная походка, Майкл называл этот трек одним из трех любимых. Два других трека были Never Can Say Goodbye и I'll Be There. И вот как он звучит. You went to school to learn, girl, things you never knew before. I before it, except after seeing why 2 + 2 makes 4. Now I'm gonna teach you all about love, yeah, all about love. Sit yourself down, take a seat. All you gotta do is repeat after me. ABC, easy as 1, 2, 3, as simple as Do, Re, Mi. ABC, 1, 2, 3, baby, you and me, girl. ABC, easy as 1, 2, 3, as simple as Do, Re, Mi. ABC, 1, 2, 3, baby, you and me, girl. Четвертый трек 2, 4, 6, 8. Мотауновские стиховики продолжили игровую считалочку и соорудили трек в среднем темпе. Вот что он из себя представляет. 2, 4, 6, 8, who do you appreciate? Please say that boy, it's me. 2, 4, 6, 8, who do you appreciate? I'm the one who wants to be. I get up early to see you in the morning, but you just pass me by. If I was your corner, sitting in the corner, with you I share my time. I passed
at your homeroom, wish I was my own room. Every time I look inside, I see just hoping, begging you to notice that look that's in my eyes. 2468, who do you appreciate? Please say that, boy, it's me. 2468, who do you appreciate? I'm the one who wants to be. Пятая песня Come Around Here, I'm the One You Need. Песня немного не по годам Jackson 5 и немного с пафосным названием. Now you say every time you need an affection, the one you love goes another direction. You just sit back and the days read your knees in, cause you know some other lips she's been kissing. But when you need the love you never saw, you come around here. And when you need some loving arms to hold, you come around here. Now I may not be the one you want, but I know I'm the one you need. Now I may not be the one you want, but I know I'm the one you need. Следующая песня Don't Know Why I Love You, не знаю, почему я тебя люблю. Это просто кавер на песню Стиви Уандера, где Майкл максимально старается приблизиться к его манере исполнения. Но поскольку Майкл был еще ребенок, он как бы не смог приблизиться к исполнению Уандера. Oh, sure, don't, baby, baby. I don't know why I love you. I don't know why I love you, but I love you. Always treat me like a fool, kick me when I'm down, that you would. I don't know why I love you, but I love you. Следующий трек Never Had a Dream Come True, также Стиви Уандера. И поскольку Майкл вновь пытался скопировать Стиви Уандера, у него это не сильно получилось, хотя песня в целом получилась неплохая, но при этом не дает такой глубины, как и оригинал. I never, never had a dream come true. In my everyday dream, I'm loved by you. And we're free as a wind, and true love has no sin. Therefore made a man, not machine. Oh yeah, I never, never had a dream come true. In my everyday dream, I'm loved by you. Следующий трек True Love Can Be Beautiful. Настоящая мотаунская вещь, получившая прекрасную аранжировку, как вокальную, так и инструментальную. Но, к сожалению, в этой песне основная мелодия не очень сильно выделяется. Звучит вот так. Searching, been looking everywhere, soon I'll find you, girl. I know I'm getting closer now, can't wait to hold you, girl. The day I'll find you, girl, you love me. Hey girl, when you're in my arms, you want to keep to me. Ну и дальше то же самое. Следующий трек «La Means I Love You» также является кавер-версией. В 1968 году изначально эту песню исполнила группа Delphonics. Однако эта песня оказалась слишком взрослой для Jackson 5, потому что они не смогли передать ту глубину чувств, которую изначально вкладывали в песню. Звучит вот так. Many guys have come to you with a lie that wasn't true, and you pass them by, enduring the century, but the lines don't mean a thing. Why don't you let me try? No, I don't wear a diamond ring, I don't even know what song to sing. All I know is la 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 means I love you. Baby, please now, la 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 means I love you.
Следующий трек I'll Bet You, готов поспорить с тобой. Главный хит группы Funkadelic 1969 года. Братья здесь пытаются реконструировать такой психоделический фанк, но у них это, конечно, не так хорошо получается, как у группы Delphonics и уж тем более Temptations. Звучит вот так. Ice cubes on the red hot stone will melt, and I'll bet ya a drawing man bet his first word I help, and I'll bet ya when you bet on a horse and horse don't win, you lose, and I'll bet ya when you're trying to sit on air, you're gonna fall, and I'll bet ya when you want a winning hand, when you want a perfect man. Bet you never lose with love, I'm gonna win, and I'll bet ya. Bet you never lose with love, I'm gonna win, and I'll bet ya. Предпоследний трек на альбоме I Found That Girl. В этой песне говорится, как подросток нашел себе подружку-девчонку и рассказывает об этом маме. Эта песня мгновенно полюбилась всей молодой Америке. Звучит вот так. Mama, blindfold me now, it's a new sensation, just like you said it would be, with the right situation. Now love has a meaning, and I have a goal. This feeling inside me now may chance to be 100 years old. И последняя, 12-я песня The Young Folks. «Вам лучше уступить дорогу молодым», — говорит Майкл. Это была первая попытка Jackson 5 встать на стезю протеста. Это означало, что они требуют не возможности шататься по ночам, поздно ложиться спать или денег на карманные расходы, а право заниматься своим бизнесом. Звучит вот так. Here we come, and we're so glad. We're here for business, buddy. Don't want no jive. Brighter tomorrow, in our eyes. You better make the way for the young folks. Yeah, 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 yeah. You better make the way for the young folks. Yeah, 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 yeah. Ну что ж, это был разбор на второй альбом Jackson 5. Если понравилось, подписывайтесь, не забывайте ставить лайк и до новых встреч. Всем пока.